Ie, dim ond un ffordd sy'n ei deithio rownd ffordd hyn, a sy'n eisiau satnaf i ffeindio'r dafarn agosa. Wi yma ym mhentre Gorsgoch, tafarn yr wythnos yma, tafarn Cefn Hafod. Wi'n mynd mewn i weld y punters. Good thing. Siwr i chi, boys? Cefn Hafod. Geraint ag Eiddwen, siwr i chi? Siwr di? Good, neis i fod yma. Croeso i Gorsgoch. I chi yw brenin a brenines y dafarn. Ers faint chi wedi bod yma, le? Ni mas 6 mlynedd ar hugen. Ie. 1991 dithon ni yma. A mam a dad oedd ma cyn hynny, a o'n nhw ma o 1958, ynddo fe. A wedyn reteiro nhw a dithon ni yma wedyn. A chi'n cwsmeriad ma'n trin chi dda, chi'n cael digon o bws, chi'n cael trafferth ma? O, sa'n siŵr o beth i hynny. Fi wedi gweld cwbl o cowboys yn y barod sy'n problems i fi. Fi wedi spoto hwn o'r te. Right. Ydy rhyw arian special Gorsgoch yw hwn i fe. Currency Gorsgoch yw na. Swlt. Chi wedi clywed yma bint newydd. Y bit ydw. Hwna yw e. A hwnna werth £3.50. Yw e? Ydy. A chi'n cael peint am hwn? Chi'n cael peint am hwnna. A lle mae'r stash o ein? Yw'n yswedd o dan ni wedi bod lan yn y dafarn yma. A roedd y gytre taid na wedodd sy'n wedi gymryd tafarn Gorsgoch. Mwrydd yn ôl ydych chi beth yw ti'n ddeall o dafarn? Sa'n gwybod dim byd am canu chwaith yn gael yn Am ta beth gymryd yn eithon ni nôl yn 1958. A wneud tipyn bach o fwyd wedyn, chicken and chips in the basket. Chicken and chips ar bysys ar basket. Hwna'n big thing i ni blynedd yn ôl chael. Oedd mi gael yn lot o fannu. Os ydych chi'n ferch i di tafarn blyn, chi'n gorfod pitio i mewn. A yn aml i ni'n cael fi am rawd yn hwar yn gorfod bod siol y bar neu helpu mam yn y gegin gyda'r bwyd. Newid casgenni a pethau? Ie, mae'n rhaid. So, cowboys yn y rownd y bar yn rhoi gorfod o jip i chi, y ddoi yn chi gobeithio? Mae mam yn un da am cymopo'r boes. Os oes eisiau towli rhywun mas, mam, ydych chi? Mas â nhw. Fi'n siŵr, chi wedi tolu sawl un mas dros y blynydde? Odw. Fi eisiau bouncers fan hyn. Y peth oedd yn neis, oedd nhw'n dyn nhw atoch chi wedyn. O, na fe. O'ch chi'n ffrindiau iddyn nhw wedyn. Un o ffrindiau gorau tafarn. Fi'n meddwl bod un o. Fi wastad yn ôl yma. Fi cael mas am y llwaith a dyn ôl to. Fel wedo Martha, blwyddyn ôl. Mae boes Llambed siwr fod yn dod lawr i trio ffindo'r tokens ma. I prynu cwbl o beints yn y sioe. Rwndo ti a fi, ni'n gwerthu'r tokens am 4 pint i boes Llambed. A dim just y cwrw a'r cwmni sydd fan hyn, ond mae yna tidy darts hefyd. Chi'n bod chwarae darts mewn dibyn? Odyn, sawl blwyddyn o'ch nhw? Pob nos Wener? Bob nos Wener, lig Llanabyddo'r lig i ni de. Mae tafarnau'n dod bob yn ail. Ni wawe gytre wsos hyn a ni wawe off yn tafarn ar wsos sad. Gallu hito'r bwrdd e? O, weddol. Beth ti'n moyn feddwl a? 20? O, 20! Mae hwn yn lle yn y goel. Sy'n wastad drws yr agor yma bob tro. Pwy amser gyda yma, mae drws yr agor yma. Ac roedd e'n hen bryd i fi godi'r canu. Pan ddaw'r tywydd braf, ar ddiwrnod boeth yr haf, mae'n tops off yn y tractors dros y wlad. Yeah, boy. Mae'r music techno wedi mynd, a'r dubstep yn y bin. Mae Cymru nôl ar dan dros gan I gwlad. Ni'n beilo nawr. Ie, beilo nawr. O, mae boes y wlad I gyd yn beilo nawr. Mae'r contractor wedi dod, diolch I ddiw am beil y cort. Mae boes y wlad I gyd yn beilo nawr. Ni'n beilo nawr. Ie, beilo nawr. O, mae boes y wlad I gyd yn beilo nawr. Mae'r contractor wedi dod, diolch I ddiw am beil y cort. Mae boes y wlad I gyd yn beilo nawr. Ie, mae boes y wlad flat out yn beilo nawr. Yeah, boy. Diolch yn fawr. Yeah, boy. Woo, boy.